Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái beggún? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, muiyó gom asóm. Yián tukkada zibá niki Border News Agency Mogor hóbor asé, ibáttun ekkada post tuille hás goríyoré Arkanor maré ódde mabola beggín ARSAr matár uore tuli dibolla. Toi ar ARSA uçí aiccé de yíanor maré tará sinta gorér en hoiyóre. Eçé gón zindiyé de, Resurgence of ARSA activities raises concerns amidst Arakan's affair. Arkanor mabolar babote ARSA hoóde híbaye muckilati hálot foida goríbo buli hoiyóre, zibá niki Border News Mogor asé, ibár torfóttun leikké. Ar hítara 2017 maré attack gorónor baade Bormar history maré uggúa yadgari hísafe uggúa organization zibár nam niki Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA buli hoi asé, ibár torfóttun héndilla observer ókkolor torfóttun Arkanor mabolar babote kessú báfa foré de hodún ham, ziín niki Arkanor babote báfedde asé, hítara ziín niki military council asé, hítara Arkanor bútore ARSAre mozbut goríbo, ar ziín niki military council asé, hítara hás gorí ARSAre golai di faille siyasi faida ókkol faibo, ar military influence ókkol foida goríyoré Arkanor maré tarár power niti mozbut rakíbo, ar Arkanor maré zibá niki Mouka Mungdeng asé, ibár modot hísafe rakíyoré héndilla gorí modot hísafe tarár poweroré zoruri rakónan héndilla buzé. Ar ziín niki Arakan Army asé, ítara loiyoré ARSA loi héndilla mukabela ókkol barbar ór, ar international community dá Rakhainor dormiyani maré héndilla dhoilla bodhoilla hálot ókkol foida goríbolla, naettefakiyot ókkol foida goríbolla, taráre aró mozbut goríyoré takot gorér buli hoiyóre hoiyé. Ar ziín niki Yakhain local ókkol asé, hítarareyó military councilor torfóttun héndilla restriction gorí raikké, hána finar modot foóñsito noder, ar Mog bagi loi baza asé buli hoi beca beci dóri lizargói, military council loi Mog bagi loi larái ókkol lagatar ór. Ar endilla hálotor maré zibá niki Arakan Army asé, Mog bagi, Mog bagi asé de híba dá ARSAr dormiyani maré hás gorí Bútidongor maré mukabela ókkol héndilla openly engage óiye de asé, ar ARSAr torfóttun Bútidong town asé de yíanor maré kidnapping goijjé, ar ziín niki furai diya gór ókkol ar gari ókkoloré hámla goijjé, ar militaryr ziín niki zaga ókkol asé, inor ate hañsé tákiyoré héndilla larái mariyó dahá giyé buli hoi hoiyé. Ar ekkada mabala ziyán niki Keyinchong, ziyán niki Boli Bazaror military gáñthi asé, yíanottún Mongdur uttore saá dóite gile dhoóñr powerful ekkada military gáñthi, ziyánor maré niki héndilla gobá hísafe ARSAr ziín niki asé, ítara gari ókkol zadde duwá musolman hás goríyoré ítararé dóri gari só, garire furai de félaiyoré tará dunúzon loi giyé goi de héndilla mabala ókkol asé. Ar ódode Mongdu ziyán niki asé híyan baade Bútidongor ziyán niki Meiyu faáror maré hás gorí ziyán Akabingor dá Sinipiyen zaga asé de híyanor dháke militaryr gáñthir opposite directionor maré ARSAye zaga banaibólla kucíc goijjé de héçe July 28 tarík, 29 taríkor maré héndilla ziín niki Mog bagi asé hítara zaiyoré operation ókkol solai, beca beci ARSAr member ókkol zohóm óiye, kintu dháke asé de Rohingya híine confirm goijjé buli hoiyóre hoiyé. Ar Arakan Armyr torfóttun ziín niki hámla ókkol goijjé, añára Mog bagi hoi, tará nizoré nize Arakan Army hoi, ítara kanuni torika loiyóre hé larái clearance operation ibar babote honókkada midiyar muúntu boyan no de. Ar ziín niki ARSA asé, hítara yó honókkada kanuni statement diyé de nái, kintu social media maré tarár supporter ókkole video ókkol ziín niki mukabela ókkol gorér raitor thaimor maré héndilla share gorédde dahá giyé. Ar híyanor maré ziín niki Junor 16 taríkka yó goto bosór, zeçé niki Bútidongor kessú eskulor mastor ókkol zibá niki Timbula village asé, yiánottún dóri loigiyé goi, Mongdu mariyó héndilla kidnap goijjé dé Timbula farar Mog duizon, mastor duizon híinoré, halake sailé híinoré Mog bagi dóri lizaiyóre Bangladecór héçake toitta bongori eriyóre ARSAr bazaiyóre fozzat foida goríbolla kucíc goijjíl, ar híinoré zibá Thuemiya Naing asé, hítar torfóttun Twitter account or mazé ARSA ye loigiyé dé eén hoiyóre bazai fozzat banaibolla buliyóre kucíc goilleyó honókkada fozzat no, ARSAr torfóttun híanoré sáf gorí inkar gorí felaiyé. Aró tará lekédde, híbar nam foila Haraka Al Yakin, a belief based on movement buli hoiyóre tará mani niyalaiyé. Yáni biccácor uore lorasora héen hoiyóre tará mani niyalai, ítara Mongdu mazé hás goríyóre zaga loi lorasora goijjé. Ar hítarar torfóttun arebbar nam híanoré Arakan Rohingya Salvation Army buli hoiyóre bodoli diyóre serious action or mazé aigiyé goi. Ar hítara ziyán niki nam diyé hían Arbir mazé accíl, ground situation mutabek ARSA buli hoi nam bodoli diyóre tarár platform ókkol banaiyóre 2017 baade loi diyóre Arkanottú taiyóre operate gorér. Ar híbar leader hísabe zibá niki Ataullah Abu Ammar Jununi asé, híba endilla Saudi Arob Makka mazé tún aiyóre endilla operate gorér buli hoi International Crisis Group or mazé lekí duwa. Yar age añí onoráre hoilam de híba mutabek tará odode lekér. Baade zibá niki Bormar Anti-Terrorism Central Committee asé, íbar torfóttun kanuni torika loiyóre terrorist organization buli hoiyóre ítararé faisala goijjé. Arebbar Malaysia mazé hókumotor torfóttun terrorist buli hoi faisala gorí tarár member ókkol tuwai tuwaiyóre dórer buli hoiyóre yó leikké. Ar yar age zibá niki State Councillor Aung San Suu Kyi'r hókumot asé, íbar torfóttunot ARSAr fúañti endilla Islami dec ókkol asé, zibáre hás gorí hár mikkáttú modot goríyóre furafur Arkanor mazé Arkan State banaibólla buliyóre kucíc goijjé, kintu híanoré honókkada mouka no fa buli hoi Aung San Suu Kyi ye hoileyó honókkada sóbut diyóre hoi no fare de yíanolla yían confirm no, bidece yíanoré condemn goijjé. Ar endilla ARSA mazé din niki Ogostor 28 tarik 2017 mazé endilla tarár torfóttun elan goijjé de añára Ruáingar hókolla buliyóre din niki zulum gorédde military asé, ítaralloi lorai goríbolla, Ruáingar hók faibolla buliyóre hás gorí tíaiyé buli hoi elan goijjé. Baade zin niki ARSAr torfóttun endilla beca beci ham ókkol goijjé Bangladec edde Bormar border or mazé, ar din niki Arkanor NLA zin niki asé, ítarar torfóttun ARSAr activity zin asé hín tarár asól moksód Arkanor mazé lorasora goríyóre azadiré tuon héen hoiyóre endilla activist ókkolor torfóttun hoiyé. Ar uggúa local Mongdur resident or torfóttun mabala hínor babote hoiyé de buli hoi leikké de hondilla hoilé, ARSAr zin niki lorasora asé, ínor mazé hás gorí border or zin niki zaga ókkol asé ínot, ar tará endilla military council e hítararé sáf gorónor mazé nakamiyab óiye. Ar ehón ARSAr member ókkol endilla zine niki clearance operation ottu basiyóre Bangladecor mazé family só endilla faraiyóre endilla Bangladecor camp ottu táiyore operate goijjé de asé. Ar ehón ARSAr hálot óilde héen hoiyóre ekkán lekér. ARSA hoóde hín camp or mazé ekkán maincór sinta ar dhor boni giyé goi, ar tará lorasora hás goríyore camp or mazé tará refugee ókkol kidnap gorér ar marer ar nicár dabai ókkol besa kina gorér ar endilla dhoilla bodhoilla torika ókkol estemal goríyore hítarar support faibolla kucíc goilleyó refugee ókkol taráre support no goré. Ar tarár bútorgua dormiyanir mazé leadership olla buliyóre héndilla fozzat ókkol naboniyot ónor mazé taráttun kessú member ókkolor niyolonor zoriya tarár din moksód asé, iín norom mikká ma óigiyé goi, endilla hoiyé buli refugee ókkole hoiyé de yíanoré tará likké. Ar zibá niki Border News Agency asé, íbaye hoódde añárar investigation mutabek ARSA hoóde hítara hás gorí Mongdur uttore ziyán niki Miu Thong hoóde híyanot dá Zammoinna ziyán niki fara asé, yíanor mazé asé. Ar hítara zaga híyanot 60 zon foijjonto asé, héçe bútore íbar leader Ataullah Abu Ammar Jununi hoóde híba dá Moulovi Mistor Hak, Endilla endilla tará hoekzonor nam diyé, Moloi Mustakor nam diyé, endilla hoekzonor nam diyé. Baade ar añárar ódde riport mutabek Bangladecor kemor mazé endilla Samiuddin, baade Nur Kamal, héndilla héndilla ítara Bangladecor kemottún 10-12 zonor nam diyé. Baade héndilla ódde Butidongor mazé yó kessú lorasora gorér, ar Butidongor mazé hás goríyoré ARSAr dui lombor lidar Ustad Khaled hoóde híba yó usong goríyoré, ar héndilla aró kessúr nam diyoré Butidongor mazé 100 foijjonto ARSAr membor ókkol asé buli hoi Border News Agency mazé likké dé yiánoré dahá giyé. Aró hítara lekédde ARSA dá RSO dormiyanir mazé héndilla kemor mazé pawar hárahári loi, sit hárahári loiyoré kemoré kontrol goríbolla tará duní fartir dormiyanir mazé héndilla mukabela ókkol ór, ar RSOr fúañti oinno fekcon ókkoló fúañti asé 2021 baade lotiyoré. Ar héndilla beca beci mamela ókkol kemor mazé héndilla óiye, ar refuji ókkolóre maijjé buli hoi Bangladecor hókumotor zimmadar ókkolé ARSAr membor ókkol dóri dóriyoré loi giyé goi de asé, ar héndilla beca beci tuwai taiyoré héndilla rep loi edde mukabela óiye de asé, ar ARSAr membor ókkol moicca kenna dóra fa buli hoiyoré yó tará lekké. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé hítara Arkanor mazé duwá koumor dormiyanir mazé hókumot goríbolla milmilat goittó saádde, héçe ziín niki Musolmanor átiyar dóijje de farti ókkol asé, ítara bordarottú táiyoré Mogoré hámla goríyoré dui koumor dormiyanir mazé ziín niki milmilati goríyoré hókumot goríbolla kucíc gorédde héçe nuksan gorér. Ar ziín niki ARSAr membor ókkol asé, hítara ekzonor dá nicana no táfan Mog bagiye saf goríbo buli hoiyoré héndilla tará wada goijjé pablik loiyoré, en hoiyoré yó lekédde yiánoré dahá zar. Ar de Muslim komiuniti ókkol asé, hás goríyoré ARSA ekbar héçe zailé arekbar héçe no za, kiyólla tará saport no goré de híanolla buliyoré. Zendilla óibo goi, ziín niki militari kontrol asé de zaga ókkol híinor mazé ARSAr membor ókkol lorasora goré de héndilla dahá zar. Ar ziín niki militari kaunsil asé hítara híinor babote investigecon no gorér, ar hítararé dóriyoré no marer, nizam mari táikke buli hoi lokel ziín niki asé ítarar torfóttun hoiyé buli hoi lekké de yiánoré yó dahá giyé. Ar Bangladecottún Ruáingga ókkol héndilla Bormá mazé far gorónor mazé yó tará beca beci héndilla dormiyani táki muckilati ókkol samna gorá foijjé. Ar ehón tarár bútore honókka dá sóiyi komitment no tonor zoriya Ruáingga ókkolór ripatriyecon gorí no farér. Ar ehón ARSAr nam dóriyoré ARSAre viza hísafe, pasport hísafe banaiyoré ditencon sentar yáto refuji protekconor mazé zaiyoré tará kessú Ruáingga ziín ektivist ókkol bidecor mazé foicá hamaibolla héndilla zaibolla kucíc gorér. ARSAye añáráre maredde, haçedde, héen hoiyoré UNHCR protekcon loiyoré tará ARSAre viza banai héndilla oinno decor mazé zaibolla yó kucíc gorédde, héndilla beca beci asé, héçe bútottu kessú foóñic diya asé buli hoi lekké de yiánoré yó dahá giyé. Ziín niki Mog bagi asé ítara tarár bútore húdun kessú lobi goríbolla midiya ókkol kúille, ziíne hás gorí Mogor dec bidecót Malaysia, Singapore, baade Thailand, Amerika, héndilla zaga ókkolor mazé asé de ítara ehón midiyaré estemal goríyoré Ruáingga ókkolóre hóraf sabet goríyoré Mog bagi hoóde híba ligal kanuni mana zouk héngoi duniyar muúntu héndilla lobi ókkol gorér. Ar lobi gorónor fúañti fúañti Ruáingga ókkolóre hóraf banaibolla dhoilla bodhoilla noiya information ókkol, golot information ókkol, Mog bagiye zulum goijjé de híin Ruáingga koumor matár uore tuli di, Mog bagiye yó Ruáingga koumor átiyar dóijje de ibá ARSA asé, ibár marhá loiyoré, ibár uore beggín ítarar zulum ottasari ziín asé híin tuli diyoré, tará bekosúr ebbe masum boniyoré Arkanor mazé hókumot goríbolla kucíc gorédde híanoré incálla Ruáinggar nojuwan ókkolé nakamiyab goríbo. Kiyólla ziín niki tará baijjai doijjaiyoré fargara didde héndilla Ruáingga tarár zulumoré bordac gorí no fari, tará maijjé de zohóm híinoré dabai goríbolla Bangladecor mazé farar goi de héndilla Ruáingga bud dhufiyoré mori giyé de héndilla gura gara fuain ókkol, ziín niki goto onorá dekór tinnó gura fua, cómola maiyafua mora lac anédde héndilla Hondilla ocánti lager híinore, zibá niki Aung Kyaw Moe asé, híte leikké mottor hítare, zibá niki Arkan Bay Media asé, íbar torfóttun íte noiya hotá udun golot information ókkol tulédde, ítare NUG ma zaga donor zorurot no, en hoiyóre yó endilla dhoilla bodhoilla nathoki hotá ókkol hoódde yiánore dahá giyé. Onorá Ruáingga baf bái ende beggíne buzí faijjó buli acá gorómor, iín hono mottú hoiyón de no, iín Moge lekédde iínoré onoráre Ruáingga zuban loi buzái diyón de, onorá beggíne buzí faijjó buli acá gorómor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.